أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip no Allah, papumamakinag nagu tumatano sa matanding mapamamakingan si sagyang kaiya oras taniman to mapunto ka oras nan sa manaya nan papagimbitan na miskano sa gyang kaiya oras tano sa kasanggi tano sa kapamamakinag tano o di nakasanggi tano kung mga bulawan ko oras tano sa kapamamakinag tano si sagyang kaiya oras tano imanto ipagusay tano si sagyang kaiya sumpat o mga osean o mga ulama tano si sagyang kaiya group tano sa multimedia aginan so group tano Arab miyan nagitanuron so mga ulama tano piyagusayran naging kutuwa mga sanganiran ang mga bendingan niya pasad tano naging kutuwa kitab paganay inusay o mga ulama tano sa manayan na si tanop man tumiyugalin si saging kaiya ikadua kitab iningaranan sa Al-Mukhtasar Al-Hadith fi bayani usuli manhaji salafi ashabil hadith. Kiyang kaiya kitab nan ayay niya pagpagusay niyan na giyang kutuwa kapagpakarayaga si ikong mga usul mga pasudan inukitan o mga salaf asiran su ashabul hadith aginan su mga sahaba ridwanullahi alaihim. Yung kaiya kitab pagusaran tano pagusayin tano nan ini surat i Sheikh Sulaim bin Eid Al-Hilali sa ibalasun wallah yung kutuwa balas amapia adumada itsaging kutuwa panaguntaman yan ko kapapakarayaga si sagyang kaiya mga usul o ahlus sunna wal jama'a aginan sa mga salaf. Mga urip no Allah miyaw sa idin naging kutuwa pagaritan mo si Sheikh Abu Aliman Yusuf piyagusay niya naging kutuwa puuna naging kaiya hadith naging kaiya bitira naging kaiya yamaan niyan na kitab nan si ikuurian yan nan gi imambu isangan tano pagusayin tano agupa ka rayagan tano si ko kagatanuron ko panaguntaman tano ko kapakaraygatanuron si ko kiya usayaw ng mga ulama. Giyang kanan na kitab mi alwitano Al-Mukhtasar Al-Hadith fi bayani usuli manhaji salaf ashabil hadith. Ini surati Sheikh Sulaim bin Eid Al-Hilali nan ayaw to masasangan tanuron na giyang kaiya pandangan ika-40 agupito sa ayaw niya bandingan yan na ihtijazus salaf bisunnati sahiha mutlakan. So ay maanan yan na kipendalilan o mga salaf si iku sunnah as-sahih si iku ay maanan yan na mga panarima na gusi iku mga kukuman. Giya mababaloy usayan tano pagusayin tano si sagyang kaiya mapunto kauras tano gyang kaiya kapagusay tanoron na di tanwa ikapasad si sagyang kaiya isa ka episode nan baluin tanwaya dua ka episode kakalo-kalo na an makakampat agyang kutwa orasyan na an may to maya lebatian ko mga orasyo si ko di inyo kambu banuga si ko mga uyagan sa ginawa nagupara agyang kutwa kakampatian na matang sa agyang kutwa kapupamamakinag tanuron si ko ay maanan yan na ededeket tano si ko mga oras tano si ko datano pa nakausaya si ko kababali usun na dalil si ko mga panarima si ko tauhid si ko ay maanan yan na mga kukuman nan daan tano usayno anto na ipatiro na asunna anto na ipatiro na asunna Giyang kaiya sunnah mga urip no Allah mga bangsami
si iku maanan yan literal, si iku maanan yan si iku bahasa Arab na aya maana as-sunnah na at-tariqah. Ay na tariqah na lalan udi na ukit hasanatan kanat am sayyi'ah, malagid marata ukit, malagid umapia ukit anta marata ukit, nagyuto na pembetuan ito sa sunnah si iku literal meaning yan si iku bahasa Arab. Aya abayan niyan mga urip no Allah na lagi dagyang kutuwa kaya tiroon wallahu ta'ala at tigin manai qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ard fanzuru kayfa kana aqibatul mukadzibin. Sabenar adna amipus umyanga una aniyo aya maanan yan na mga lalan na ndelakaw kanu si ikulupa nagum gede-gede aniyo pamimikiran aniyo uanto na ay miyam betad mga tao apya kam bukagiran so untol. Lani man kaging kaiya ayat na inalui saya wallah aging keasunan naging keasunan na ya maana ini na mga ukit naging kanan mga ukit na ya maana niyan na giyanan pipikiran si saging kaiya literal meaning maana aging kaiya sunnah. Si ko hadis na adna mi alwi sa hadis pitur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pianutul muslim tigin manai man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu min ghairi an yanqusa min ujurihim shay. Pitru Nabi sallallahu alaihi wasallam sadin sa tao ambel saukit mbel salalan si iku Islam salalan amapia na adna akipan tagian abalas nagu adna abalas utaw aminggel bakunci kurian yan sada akil batian abalas si sagyang kutwa balas agyang kutwa minggu galbok sagyang kutwa pimbelan yan aukit. Wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'atan sapman sa tao ambel sa ukit si iku Islam sa ukit amarata kana alaihi wizruha nakutun yan agyang kutwa dusa niyan udi nagyang kutwa aya maana niyan na inipantagun adusa wa wizru man amila biha nagugyang kutwa dusa utaw aya maana niyan na minggil bakun si iku urian yan min ghairi an yanqusa min awzarihim shay sada abanian kelbat si sagyang kutwa aya maana niyan na antun ini bana dusairan amay tubu giyanan sobayanan agyang kaiya aya maana niyan na patiro na as-sunnah aya maana niyan si literal meaning na lalan malagid umapia anta ka aya maana niyan na marata sa lagi daging kaiya kinibayanan nun o Quran aguso sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam na ginan suke pa karegatan nurun si kumaanan yan si ku literal meaning sip man kumaanan yan si ku kaya maanay ron o mga ulama na tigilan manai ay aptero na tigilan as-sunnah na manukila anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam min qawlin aw fi'lin aw taqririn ginan suminitugalin minisampay ragatano amya kapuon ko Nabi sallallahu alaihi wasallam akatero anta akagalbak anta akagyang kutwa amyang galbak si ko kapakamamasan yan na daniyan siran sapari ay maanan yan na inikralian agyang kutwa galbakiran ginan ipetiroon as-sunnah mga uripan wallah giyan ka iya sunnah na pada isa wahi alagi do Quran aya maanan yan na iniilahamai si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam so lapiatian na si imiya kapuon ko Nabi sallallahu alaihi wasallam nagyang kutwa aya maanan yan na mapmamaanan yan na si iyo tumiya kapuon si iku wallah ay iniilaham yan si iku Nabi sallallahu alaihi wasallam giyan kutwa kapupakataling umanian ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na berang-berangaw kitian adno tuwa aya kapupakaturunian ko Nabi sallallahu alaihi wasallam na diinggulalan si ikwaya maanan yan na taginapanian di ito taginapan o Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa aya maanan yan na kapupakataling umon agyang kutwa wahi ilaham aya maanan yan na sunnah adong pamanutuwa aya kapupakaukitian na ipetnaon udi na pagwitanon o Jibril alaihi salam agyang kutwa wahi apu na saya maanan yan na sunnah na adong pamanutuwa si ipupakaukit akwaya maanan yan na di ikapag-ijtihad o Nabi sallallahu alaihi wasallam saya maanan yan na galbak anta akaya maanan yan na katiro ugiid na pupakandu dibuto ko kap kebaluin yan awahi apu na si ikwallah udi na ya maanan yan na tiari mautu wallah udi na inikral wallah agito na pedutu sa wahi apu na si ikwallahu ta'ala
mangurip nu Allah. So Nabi sallallahu alaihi wasallam nakatawan tanu sa kanian. Siniap sa kanian, wallah si ikwaya maana niyan nakandusa. Siniap sa kanian, wallah kwaya maana niyan na ubas kanian makanggelbak sa dimapia. Ubas kanin makanggelbak sa dusa. Naginan isabab agin ka iya ay maanan yan na sunnah na padai si iku wahi, padai si iku ilaham apu na si iku wallahu ta'ala. Ay pitero wallahu ta'ala makapantag si iku ay maanan yan nakapupakaraya ganyan. Si iku betadu Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigmana i wallah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ay maanan yan na Nabi sallallahu alaihi wasallam na piyakaraya wallah da agi inian turun udi na da agi inian matero aya maknanian na bapu na sa ginawanian bapu na sa bay ginawanian in huwa illa wahyun yuha da ko sa kanian inunta na wahi ilaham ipapagilahamon giyanan aya maknanian na karina sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na kan nabas kanian giitero sa bapu na si isabaya ginawa niyan giyang kutuwa katero yan na yamaan niyan na paduto sa wahi ipapagilahamon wallah subhanahu wa ta'ala mi sabab san mangurip no Allah giyang kaiya sunnah na mala ini ipangkatan si iku Islam mala ini ipangkatan si iku agamatan wa agama Islam giyang kaiya Quran na yamaan niyan giyang kaiya Quran na di niyan mi pembelag su sunnah di makapembelag su sunnah agus su Quran giyang kaiya sunnah nasa kaniyan minggulanan si iku ya maana niyan na mapapadalam si iku Quran miya alwi si iku Quran na aya minggulalanun na suwa ya maana niyan na sunnah agu ya maana niyan na inusay niyan aging kutwa di makararayag si iku Quran lagi dua ya maana niyan na kalilimangan dakat tanong mga katro si iku Quran na ayam yakapayagun na suwa ya maana niyan na sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam adna miya mangitaling umanian mga kukuman makapantag si iku panarima nagmakapantag si iku ya maanan yan na mga kukuman ada maalwi si iku Quran na ayam miyaka usayrun udi na miyaka sampai rakatanarun naging kaiya ay maanan yan na sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam di katarotob so kapupagagamatan nagudi ka kompleto sa taman sa ditan o kapitan aging kaiya ay maanan niya na minitaling umarkatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ginan so sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam di nakikatarotob so ditan o kapagagama sa taman sa ditan o san makandud aging kaiya Quran agus so sunnah na seri kitaanan adiyanan makapembelag si iku di itano kanggelebaka si iku agamatan agama Islam na ayamala naging kaiya kapesumbo katano si iku mga panarima tano na uswaya maanan yan na kapesumbo katano si iku mga kukuman si iku ay maanan yan na agamatan agama Islam mga urip no Allah padapan sa pembetuan sa sunnah aging kutua ay maanan yan na sunnah tarkiyah ay maanan yan na galbak ay ni bagak unabi. Giyang kutuanganin agalbak ay ni bagak unabi sallallahu alaihi wasallam na kailangan ami bagatan. Langon agalbak ay maanan yan na inibagak unabi. Ami panutular katano o mga sahaba radiyallahu ta'ala anhum na kailangan ami bagatan. Ay baratanan mga urip no Allah. Na lagi daging kutua hadis ami panutulo Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu ay maanan yan na sumya nga wawapat si sa Uhud. Si kuya maanin na kaya tido si sa Uhud. Kaya pa katumla nga mga musyrik. Agus suwaya maanin na mga sahaba. So Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagiyang kuto miya nga sasahid. Miya nga wawapat kiran na maanan niya nadasiran sambayang yung Nabi. Nagudasiran anto na iniba na rigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ka ini kubur silan den aya maanan yan na ayad na aman diditariran naging kutuan ditarniran si iku kiya pakitumla nga iran si Samaidan nagu ayadin amam bubetadiran naging kutwa ya maanin na betadiran si iku kasas salapot tiran arugu agi aya sabab nagyutu iyan to na iba na pakapsiksiin kuya maanan yan nakapakataling umayran si Isalungan Amori na saging kutwa daro ki ngulanan unabi dakiran karigu unabi nagugiyang kutwa dan yang kinan ay maanan yan nakasambayangi nagyutu mo ipunggulolaan tano ko pupungasa sa hidar katano si isagiyang kaiya masatano aya maanan yan namya wapat sa kaniya na si kumaidan di ikapreraan o mga riduay agus sa mga pagalitan o mga mujahidin asiran sumyaninindeg si kuya maanan yan na agamatan o agama Islam sa ayabu asabab nagyang kutwa kigangkong o aya maanan yan na kalima wallah aginan so kalima la ilaha illallah ginan mga urip no Allah
mga pagariami pedenan saya makna niyan na sunnah aginan sutigitan wa sunnah tarkiyah. Gin ka mga pagariami gin ka iya ay makna na sunnah tarkiyah na pada arupa niyan naging kutu ay makna niyan na galbak ada galbak ay makna niyan na ada rakatan misampay udi nagalbak adang galbak kau nabi na kailangan aditan mapanggalbak. Lagi dua yang makna niya na kipulapiatan sa ikuniat. So kilapiatan na kuniat na ya makna niya na daan na maaloy sa baanan pinggulolaw Nabi sallallahu alaihi wasallam kasukap niatan na ayadar pa iyan na sa puso. Kanabaanan na pulapiatan. Dan na miya aloy dalil si isa Quran. Naguda amyalwi adalil si isa ya makna niya na sunnah si iku hadis o Nabi sallallahu alaihi wasallam iba ya makna niya na sunabi na igira aminiyat sa kaniyan na ipulapiatian na agyang kutwa niyatian. Giyanan iya makna niyan na pedanan sa petirun asunna agyang kaiya ay makna niyan na kipembegakan tanong si ikunganin ini begak o Nabi sallallahu alaihi wasallam o di nadanggil baka o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Misabab san mangurip no Allah. Giyan kaiya sunnah na iya makna niyan na badakala asusunan yan. Madakala asusunan agyang kaiya sunnah badakala aklasin yan ay makna niyan na kiyam daw no mga ulama. Susun na mga urip no Allah na aluin tanong asusun na talo ka klase. Susun na talo ka klase. Paganirun aklasin yan na as-sunnatul muakkidah. Sunna ay makna niyan na bibidiyan sumya alwi si iku Quran. Malagi din naging kutwa ki alwi niyan si iku Quran aguging kutwa ki alwi niyan si iku sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Minitaling o Quran ako kuman nalagi din naging kutwa minitaling o sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam ay makna niyan ako kuman din aban yan bidan. Genan ipaganay ay makna niyan na susunan ko anto na iniba na sunnah. Ikadua ka susunan, ikadua ka ay makna niyan na klase uptirun as-sunnah. Na genan suti kita nuwa as-sunnah al-mubayyinah. Sunnah ay makna niyan na piyak harayagin aging kutwa mi alwi si iku Quran. Lagi din pa mga urip no Allah na lagi do sambayang mi alwi si iku Quran agyang kutwa ay makna niya nakipapaliwatan si iku sambayang mi alwi si iku Quran agyang kutwa kipapaliwatan si iku ay makna niya nakabagay sa sakat ugi nagyang kutwa kiya tipa sa lawn mga urip no Allah na si mi alwi si iku sunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay berarti mga urip no Allah na susambayang dama alwi sa Quran ibaya ini sugu Allah na tigi na sembayang kanu ku waktu agi sembayang kanu sa asar ku waktu agi sembayang kanu ku maghrib si ku waktu agi udi na sembayang ini suluhur aya rakaat yan na pat rakaat daanan maalwi si ku Quran ugi na ayam ya kau sayr katanurun am ya kapayagir katanu si ku kiya tipas sa laun na susunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam inalui o Nabi sallallahu alaihi wasallam akataya suuki tayo makna niya nakasembayang giiswaya makna niya na suluhur nagi rakaatian suluhur nagi wakatunian swasar nagi wakatunian so Nabi sallallahu alaihi wasallam imya kapayagir katanusan piyagir katanu aging kutwa ay makna niya na usayanian udi nagyang kutwa sampadanian nagiyanan kialuyatan ron sa jika pakai ibatan pakam belaga sa Quran agus sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam na misabab san mangurip no Allah na miya karaya gerkatanuanan lagi diyan mangurip no Allah so ay makna niyan na kabagay sa sakat ba miya alwi si iku Quran iba ya makna niyan na susakatyo nakateo kala ay makna niya na tunggusan yung sa sakat uli nakateso kalasi ay makna niya nakawiyagan at tunggusan sa sakat dahil na maalwi si kuya makna niya na Quran ugi na ino sayra katan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ino sayra katan o sunnah so sabidan o Nabi sallallahu alaihi wasallam agyang kutwa ay makna niya na mga sampadan agyang kaiya ay makna niya na usayan si isagyang kaiya antunin iba na sunnah usayan si isagyang kaiya antunin iba na kabagay sa sakat giyutwi sabab mangurip no Allah adiyanan kepakay ibaanan makambelag na ikatalo ka klase petiro na sunnah ikatalo ka klase petiro na sunnah na as-sunnatul mustaqillah ay maana niyan na sunnah hadith udi na yamaan niyan na sabdan o Nabi sallallahu alaihi wasallam ayamin italinguman yan ako kuman na dama alwi si iku Quran
dama alui ku Quran kami miat taram bisun aging kutwa ya maanan yan na kialuyan yan si sagyang kutwa kukuman. Ay ibaratanan mga ripno Allah na lagid uwaya maanan yan na kapamagwarisa igiraad na puputay. Ada maalui si iku Quran aging kutwa kapupakawaris uwaya maanan yan na inaabai. Uguid na ayam ya kaalwirun na susunna o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikadua ay ibaratanan mga ripno Allah na lagid uwaya maanan yan na kaya haram o kasulot sa bulawan si iku mga datu. Naguswaya maanan yan na kaya haram o kasulot saya maanan yan na dinis asutra si ikwaya maanan yan na mga datu. Daanan maalui si ikwaya maanan yan na Quran. Daanan maalui si ikwaya maanan yan na kitab wallah. Ugaid na si imya alui si ikwaya maanan yan na antun iniba na sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mga ripno Allah. So mga ulama si iku ahlus sunnah wal jamaah na miyumpong siran saya maanan yan na mataan aging kaiya sunnah yang kaiya ya maanan yan na hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam na kita linguman yan aging kutwa adnab kita linguman yan ang mga kukuman udi na manunumpang si iku panarima ada maalui si iku ya maanan yan na Quran miyumpong san sumang ulama sadid na bakiran na maanan yan na miyaka asopak sa giyang kaiya sunnah na adnap kita linguman yan ang mga kukuman agwad nap kita linguman yan ang mga bitira makapantag si iku akida ada maaloy si iku ay maanan yan na Quran ginan mga ripno Allah so makapantag si iku ay maanan yan na usayan sa giyang kaiya petiruan as-sunnah o Nabi sallallahu alaihi wasallam ino say tanong kuda tanong panakausaya kuya maanan yan na kabubuloy niyan mga dalil o kabubuloy aging kaiya sunna apod si iku dalil asumba ka na tanong si kuya maanan yan na mga kukuman aguswaya maanan yan na panarima tanong mga ripno Allah so usayan tanong si kuya maanan yan na kabubuloy o sunna ay maanan yan na dalil na si itanwanan kusay si kuy kadwa episode tano umiyog wallah sabab sa giyang kaiya ay maanan yan na oras tano na mapuntok nagwaya maanan yan na dimapya ubatan tanto apakarawaa agiyang kaiya video tano sabab sa kepakay abakanud na bukla si kuya maanan yan nakapupu mamakinagyo na ayamapya nagiyang kutwa kakampetian na importante na kang gunaan niyo pupangnin tanong si ikwalla akya sabutan niyo agiyang kaiya paganayaw sayan tanong sa agiyang kaiya bendingan tanong sa bed nagyang kaiya kapketimu tanong diin niyo kapamamakinag na ayamaan niyan nagiidin ikatimu tanong si iku mga kasurgaan wallahu subhanahu wa ta'ala nagu pupangnin tanong wallah agiyang kaiya inisenggitan wa oras tanong si isa agiyang kaiya ayamaan niyan na oras tanong man tuwagawi nan napapangnin tanong si ikwalla ama padaya si iku mga bulawan ko mga oras tanong na guwaya maanan yan na miito ngaya si iku mga pipya si iku mga timbangan tanong si isa lungan amori kasabapan sa maanan yan na kasabapan sa kita liaduk mga timbangan tanong sa alungan amori pakambarakat nandakan wallah agiyang kaiya kaya sanggi niyo sa oras insyaallah na makatuto na tanong si iku ikadua episode tanong sa ayamaan yan na makasisi na butat tanuron piya-piya sa balasangkan wallah sa madakal amapya barakallahu li walakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh